Eki kitumire abataka kweterera enduuru owa rdc ohikire aha mwanya kwereebera nageye. Omugano ogu gushangirwe enshoro zimwe ezahabire kandi kurugiirira abatuuragye b'ekyanga eki nibagira ngu guriyo nigugooma ahabw'okucupurwa. Omugano ogu gukacukurwa bakagucukura nikyo orikureebera hati naimutsya amaizi nigareetwa aha era amaizi nigareetwa aha nigareetwa aha nigareetwa aha namwe agarikura agarikwija nigaruga ahansi. Rdc aragiire abeebembezi abo obutagaruka kuhamya omurimo gwona atakagurambwire. Ahabw'abandi imwe timurababaasa, n'abantu b'abakama, n'abantu b'amaani, kwonka nyowe nkaba nshemereire kwemerera ogwo omu naama. Aime Ngabirano omuhwezi wa rdc agizire ngu abaakozire omurimo ogu nibaza kukorwa nk'oku amateeka garikugira. We shall investigate, kyaturema nitukyereza n'akarema then we shall deal with it kwonka kureeba ngu ekintu kyagyenda. Rdc arabwire abakozi ba gavumenti abarikuzaanira aha mirimo ku bari omu kabi kahango. Ogu nigugambwa kuba gutari mugano gw'okubanza kwombekwa kuba omu gomborora egi beitu ngu haine ogu babaire baashenywire. Nagamba rwabikondo rwabikondo kwonka ogwo nawe akashaba ngu mumpereze kandi nyowe ndakira boona. Mbwenu ogwo ogu tukagushenyaho, bakaba bareeta ekyo ky'ensiigo, bagushenya bagwombeka kurungi. Gashakwa Weza Wilfred.